Чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ уҫӑлчӗ. Фестиваль Римский-Корсаковӑн «Патша савнийӗ» оперипе пуҫланчӗ. Ӑна лартма Раҫҫей культура министерствин грантне ҫӗнсе илнӗ. Патша савнине куракан икӗ хут хаклама пултарӗ. Ӗнер сцена ҫине Чӑваш патшалӑх опера-балет театрӗн артисчӗсем тухрӗҫ. Иккӗмӗшне чӗннӗ солистсем хутшӑнмалла. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Раҫҫей халӑх артисчӗн Дмитрий Хворостовскин асӑну каҫӗ иртӗ. Чӑваш Республикинчи 5 района та опера фестивалӗ ҫитмелле. Уяв раштав уйӑхӗн 1-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленӗ.